Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sajâwâb salam sè samporna, mandhâr bânnya'a pèssèna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-lailu wan naharu matiyatani farkabuhuma balagon ilal akhirah." Al-hadis au kama qala Rasulullah, amma ba'du. Sè kaulâ sadhâjâ sanget amolja'aghi ajunèpon para habaib, ajunèpon para alim, para ulama, ajunèpon para asatid, ibu-ibu nyaè sè padâ kasokan hadir è dhâlem acara malem mangkèn. Sanajjân abdhina ta' manggil asmana tong-sèttong, namong adu'aaghi matta'anallahu bituli hayatihim. Sè molja Bapa' Kepala Dhisa kalabân sadhâjâ parangkatèpon. Sè molja Sohibul Hajah sareng sadhâjâ kalowarga, ca-kanca banser, ca-kanca panitia, sè kaulâ sadhâjâ sanget amolja'aghi. Sadhâjâ onjhângan, hadirin wal hadirat, sè sadhâjâ kaulâ sanget amolja'aghi, kong-langkong Jam'iyatus Shalawat Al-Habsyi sè kaulâ sanget ahormadhi. Torè papangghiyân è malem mangkèn awwali areng-sareng padâ èmot amojhi sarta asokkor ka ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padâ areng-sareng maos kalèma alhamdu. Alhamdu. Sokkor sakalangkongan sè cè' rajâna ka Allah. Ghulâ sareng panjhennengngan ghi' padâ kaparèngan lanjhâng omor, padâ kaparèngan sehat bârâs salamet. È malem mangkèn sareng Allah èparèngè pastè bân bâkto sè saè mongghu Allah, èngghi acara khol sè èsarengngaghi kalabân bâdâèpon shalawat sarta pangajiyân. Malar mandhâr apangghina ghulâ sareng panjhennengngan è malem mangkèn dhâddhiyâ palantara'an, dhâddhiyâ sabâb ghulâ sareng panjhennengngan èparèngè tekka hajhât sareng Allah è dhunnya kong-langkong paghi' neng akhèrat. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Para rabu sè kaulâ amolja'aghi, manabi enga' dâ' masalah khol, tantona ghulâ kalabân panjhennengngan enga' dâ' masalah matè. Ghulâ mator dâ' panjhennengngan mangkèn bâdâ duwâ' dâri Allah sè èparèngaghi dâ' ghulâ bi' panjhennengngan. Nomer sèttong, odi'. Nomer duwâ', matè. Nomer sèttong, bârâs. Nomer duwâ', sakè'. Nomer sèttong, mèskèn. Nomer duwâ', soghi. Ghulâ atanya'a dâ' sè hadir malem mangkèn, mon èpakon pèlè odi' bân matè, aghhuwân ka'imma? Ango'an ka'imma? Oh, berarti sampèyan nèka ghi' normal. Ompa mèlè matè samolo' ghenna nèka. Soghi bân mèskèn ango'an ka'imma? Alhamdulillah. Mèlan dhâri panèka kaulâ kalabân panjhennengngan odi' marè odi' matè. Para rabu sè padâ molja, orèng odi' mangkèn nèka tadâ' sè lanjhâng omor. Dâ' attas aomor 60 la bânnya' èobâ sareng Allah. Alantaran omorra orèng mangkèn palèng tèngghi anèka 100 ka bâbâ, tadâ' sampè' lebbi dhâri 100. Èngghi lambâ' Nabbhi Adam omorra 950 taon. Nabbhi Ibrahim nèka sè asonnat omor 80 taon. Ompa orèng ka'iyâ sonnat omor 80 taon, ampon nyarè'aghi sinsu, ma'. Èngghi. Orèng mangkèn nèka ghân aomor 60, ampon la èobâ bi' Allah. Partama sè èobâ ponapa? Obu' asalla celleng pahabârna. Mèra, lebur-lebur na'-kana' mangkèn nèka. Èngghi. Mèra, konèng, soklat, biru. Asalla mèra, celleng paobâ lalo nambhuna semmèr, ombâr dhibi'. Warna yang indah. Kabâbâ'ân polè bi' Allah èparèngè panèngal molaè èparabeng. Tang panèngal nèka rabeng makè majhâdhi' sanggup panakana. Kabâbâ'ân polè ka kèrè ka kangan bâdâ nyamana kopèng molaè èpatengngel. Tang kopèng tengngel adâ' beccè'na tatangghâ. Èpanyarèng totor èsenthak, on-laonan totor èrasanè. Lo' ngartè jhâ' bân dhibi' ghupek. Kabâbâ'ân polè entar ka tengnga, nèka bi' Allah èparèngè ghighi. Bilâ dâ' attas 60 ampon èbuwâng bi' Allah ghân sèttong. Mon sampè' lowang mennem attas bâbâ tello'-tello', la jhâ' ngèmèmè tarawè, budhu nèka. La adâ' dhing-andhingnga. Maca sorat essot kalèro sorot. Mon tar bubu tan-tarètan ka'iyâ jhâ' dhâ'ârân kacang sangar. Kacangnga tello' jhâi lolè tello' banci. Kabâbâ'ân polè bi' Allah èberri' paèmot, èto'ot nèka bilâ omor 50 ka attas masthè amonyè. Ghi' omor 30, 40 ngendhâ' lo' amonyè, coba' tang dâ' attas 50, aruku' kerrèyek. Allahu Akbar, kerrèyek. Tang asojud amonyè tello', kerrèyek, kerrèyok, kerrèyak. Nèka napa? Paènga' dhâri Allah, jhâ' sampèyan sè odi' nèka oli sampèngnga para' tadâ'â. Kobong. Matè. Bhunten adâ' sè lo' matè. Ècapo' panyakèt corona ghi' anona, adhu, ghâjâ' orèng aburdhâ tella kalèro kabbhi. Kaulâ mola konjhângan ka Bâligâ, konjhângan nèka adâ' Mekkasân. Molaè dhâri patemmo ka lèmor, ghâjâ' orèng aburdhâ. Lakè' binè', towa ngodâ. Alhamdulillah, burdhân dhâri tako'. Molaè ya sholli wa shollim daim. Teppa' ka gulmong kabbhi. Mangkèn, alhamdulillah, panyakèt ampon ollè pendhâ'ân. Mon panyakèdhâ tettep bâdâ sampè' kiyamat. Kèng mangkèn, alhamdulillah, ollè pendhâ'ân, adâ' rèng amaskeran. Rèng tadâ' rèng amaskeran, tambul adâ' karèna kabbhi. Mon ghi' amaskeran, rèpot sè maburu èngghi. Kaulâ malem nèka bâdâ bâtèran, napa bâtèran nèka? Ghâlis. Ghi' bâdâ rèng amaskeran katello, di-budi todus èokal dhibi'. Para rabu sè kaulâ amolja'aghi, matè, ma'. Sè èdhântè' nèka man matèna lo' ponapa, kèng sè palèng èkatako', tako' iman bi' Allah lo' èpacekka' dhâddhi orèng sè jhubâ' di-budina. Na'udzubillah, mandhâr èparèng salamet. Mandhâr èparèng salamet. Dhâddhi orèng husnul khotimah. Jhâ' amin tok sambi abhâjâng. Amin mon èdu'aaghi. Orèng nèka makè duwâna sèra, ma' molo' sasowai bân lakona lo' kèra tekka hajhât. Mon lo' parcajâ sampèyan, naè' bhungkana pao tèngghi. Du'aaghi, mandhâr labuwâ sè dâkka'. Amin. Pas nattang tanangnga, sokon nattang. Ghâgghâr napa lo' ghâgghâr? Ghâgghâr bân Mina, Mina. Mon sampèyan ka Bhângkalan, ka bârâ', jhâ' ka tèmor. Mangkè bilâ lo' tekka hajhât. Dhâddhi orèng nèka èpessen bi' Allah, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Mon lo' tao, jhâ' o-matao. Mon lo' soghi, jhâ' ghi' masoghi. Mon lo' jago, jhâ' ghu-majago. "Man 'arafa nafsahu faqad naja." Orèng nèka mon terro salameddhâ, neng-enneng neng kennengnga dhibi'. Ya Allah, jhâ' rèng lo' dhi'-andhi'. Paghi' masoghi ghu-lagghu rawon. Rè'-narè' ghuli. Lem-malem mènta satèna ajâm. Tang ollè samènggu langghâr èjhuwâl. Bânnè kennengnga. Orèng atanya nèka soro atanya, mon posang atanya. Sè entara Bhângkalan ka tèmor bâliyâ, porro ajhâlân, tolo tèng atanya. Sala lesso lo' dâpa', bhender. Mon atanya apa bhender? Mon atanya adhâghâng, atanya ka orèng adhâghâng. Mon atanya masalah tanè, atanya ka orèng tanè. Mon masalah hokom, atanya dâ' ustad. Jhâ' atanya fardhuna wudu, atanya ka orèng jhuwâl pentol. Bârâmpa fardhuna wudu, Kang? Arèya 1000 sè bhunter sakènè'an, rè. Sè atanya kèlè. Anapa mè' èpakon atanya? Orèng nèka mon lo' andi' èlmo, alako anapa bhâi lo' kèra dhâddhi. Kan bi' Kanjeng Nabi duwâ' resep. Mon terro sèdhâ odi'â atèna, ngajhi. Mon sèdhâ terro bârâssa atèna, adzikir. Ngajhi biddhi' kaadâ' bânnè dzikir. Jhâ' ngajhi. Adzikir ta' bânnya' kalèro. Astaghfirullahal adzim. Bhender nèka. Kaberrâ'ân. Jhâ' maca Qur'an. Abhâjâng. Wo, jhung budhuwân. Lambâ' kan bâdâ rèng abhâjâng è masjid ka'iyâ kèng bânnè ghedhungan ka'iyâ, ghedhungan Sumenep. Kalèma. Sè ngèmamin ustad goblok sama makmum pènter ghendheng. Abhâjâng dhuhur ollè saraka'at sè bun lao pas akento' tit. Bhâtan apa bhunten? Bhâtan apa bhunten? Sè lajân pas ngoca', "Sèdhâ kento' bhâtal." Sè ngoca' sangghu lo' bhâtal sakalè. Sè lajân pas ngoca', "Jhâ' aomong mon abhâjâng." La tello' budhu kabbhi. Sè bun lajân ngoca', "Engko' rèng lo' aomong enjâ'." Pas imam atolè, padâ lo' adhâpor, tapor sajâdâna. Oh, nèka lèma' ra-kara lo' andi' Lân pasang bi' kèyaè terrangaghi. Sè dhâ-budhâpor mon akolek malè tao jhâ' manès lo' manès, rassaè. Tapè bilâ èghârâssa manès dhuli ola'aghi. Rèng lo' andi' èlmo kon lèma' pas maddhâ samangko'. Budhu napa lo' budhu pasana? Budhu. Napa polè rèng tanè, pottrana kèyaè molo ngajhi ghendheng. Kodhu ngajhi partama. Bânnè dzikir èpakaadâ'. Ngajhi pas langsung adzikir enga' dâ' Ghustè. Kaulâ dhungèng nèka, ghi. Lambâ' nèka bâdâ sala sèttonga pottrana kèyaè cè' mokongnga. Lo' ghellem ngajhi, lo' ghellem mondhuk, lo' ghellem ka madrasah, lo' ghellem ka SD. Omor 25 taon pas terro binèya. "Bâ, kaulâ terro arajiyâ, Bâ." "Iyâ bhendher, Cong, lo' pa-apa. Kèng jhâ' nyarèyaghi pottrana rèng soghi, tako' èro-soro tho' kaulâ. Jhâ' nyarèyaghi pottrana rèng tanè, lo' tao mèkol labu. Jhâ' nyarèyaghi orèng sè andi' tuku, tako' soro ngojek ètto. Nyarè ana'na sapa, Cong? Nyarè pottrana kèyaè, sè santrèna 1000 ka'issa'." Kèyaè seppo molar, "Dâ' dimma sèdhâ, Cong? Jhâ' rèng soro mondhuk lo' ellem. Pasar terro pottrana kèyaè, mon soro molang dâ' dimma?" Ajâwâb ka abâna, "Molang nèka ghi-pangghi è budi, sè pentèng èkendhâ'i ghâllu." Alhamdulillah. Ollè pottrana kèyaè santrèna 1200. Ollè tello arè akad nikah bi' kèyaè seppo èdina'aghi ka Malang. Karè wâ'-duwâ'ân, nyaè bi' bhintara ghendheng. Asengghek bhâjâng dhuhur. Alhamdulillah, Lè'. Engko' sukses. Arapa, Ka'? Jhâ' rè mon dhuhur adâ' sè èpanyarèng, tang ghendheng jâ lo' èkaterghâi. Kèng la akebbhi' tho. La, samponna manjhing maori bingung. Dâ' dhâmma rè, Lè'. Patèhana nabun panyarèng, sorana nabun panyarèng, engko' lo' tao sakalè Qur'an. Nyaè la kadhung cinta, pas ngoca', "Tinggal, Ka', makè dhân-bâdhân paburu, yu." "Oh, dhân-bâdhân ollè?" "Ollè, Ka'." Maca Fatihah dâpa' ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Maca Qul Hu, lo' apal satogel. Maca Inna A'thainakal Kautsar, lo' apal. Di-budhi, toman ngèdhing tarmihi manè pondhuk. Pas maca sorat Fil teppa' ka Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can sa makmum, amin. Jhâ' mantona kèyaè teppa' ka 2012 arè. Arapa? Sakejjhâ' patèhana la du kalè, yâ. Can sèttong, kèng ko' lo' amakmum polè. Bilâ marèna rèya? Ayar-lèyar neng Fatihah tok. Lah, nèka sè èkoca' al-jahlu dzulmah, orèng ghendheng nèka petteng ajâ limodhâ. Para rabu sè kaulâ amolja'aghi, kaulâ bi' panjhennengngan lakar èpakon paèmot pabânnya' ca'èpon Kanjeng Nabi, enga' ka patè. Malè kencang ibâdâ. Orèng enga' ka patè nèka bisa maèlang dhusa, bisa enga' jhâ' abâ' nèka bhâkal èbhendhema. Èngghi napa èngghi? Ya Allah, ta' mon ghi' odi' omor 30 adâ' karè nèmbong. Aèngghek mungkin lèma kalè, bi. Tang omor 65 ècapo' stroke, aèngghek ghi' ya terro jâdâ. Dhâddhi èpabâli kana'-kana' polè. Para rabu sè kaulâ amolja'aghi, sampè' ca'èpon ghuru kaulâ sareng Mbah Maimun nèka adhâbu, Panyakèt tello' palèng malarat tambhâna. Sanapa, Bu? Panyakèt sèttong sè malarat tambhâna orèng aomor 90, panyakèt abârna sanga'. Oh, abit nèka. Lèkor no' tok bi' malaèkat maot. Nomer duwâ', orèng amoso satarètanan bân satatangghâ'ân kèng karana iri hati. Mas'ala dhunnya bâdâ. Kemma orèngnga? È tèmor mellè pickup, è jhubârâ' kè' tabu'. È jhârâjâ tar mangkat aomroh sè jhâu ètahlilin. Matè. Dhâddhi, kaulâ kalabân panjhennengngan jhâ' amosowan napa polè bi' tarètan. Satatangghâ'ân jhâ' amoso. Sossa sè ngèdhing dâ'-adâ' tatangghâ, bhunga sè ngèdhing dâ'-adâ' tatangghâ. Èngghi. Orèng atokaran nèka lo' kèra jembhâr rejhekkèna. Amolodhân lo' kèra èonjhâng. Palèng buluna ajâmma èobbhâr malè ngèdhing bâuna. Èngghi napa èngghi? Sampèyan jhâ' atokaran, orèng peggel partama nèka èkokalako sètan èkaghâbây dhâri orèng mon peggel panas kabbhi. Ta' èngghi? Koccana tèkket, kalambhina bingkes. Dhâddhi sampèyan mon peggel ngala' aèng sagendhing awudu. Awudu sagendhing lo' nyokot, nyarè aèng sabbhâk apandi. Apandi ghi' lo' nyokot, nyarè somor sè dhâlem ngèrèm 5 jhâm. Ongghâna lo' kèra peggel nèka. Mon lo' nambu nosong ghi' la ketter-ketteran. Dhâddhi sampèyan pasabbhâr. Orèng ngala nèka mennang, ma'. Ta' kèng ca'èpon sampèyan orèng ngala sabbhâr kala. Mennang. Contona bâdâ mahlok Allah cè' sabbhâr. Èlèngkaè lo' alabân, èkemmè'è neng-enneng. Èding-dudding neng-enneng. Tapè jhâ' tèmpak. Sè loka bânnè sè ètèmpak. Sè nèmpak napa? Bhindhârâ bâto. Huh? Onèng bâto. La coba tèmpak, ta' bil-bil ta' sampèyan. Sabbhâr bâto nèka. Neng-enneng. Anapa mè' soro jhâ' amosowan? Anapa mè' soro jhâ' atokaran? Mon matè, mon neng kottha nompa' ambulan, tapè neng ghedhungan nompa' bâuna tatang. Bhender? Oh. Nompa' bâuna tatangghâ berrâ' dhiddhi' adherreng samèkon. Adhu, terran kana' jhâreng lo' ghering dhâghâr, yâ. Nah, nomer tello', sè malarat tambâna orèng lo' kenceng alako terro andi'â pèssè. Lha, nè. Bânnya' napa bhunten? Lo' kenceng akasap terro andi'â pèssè. Para' ghilâ nèka. Pa' bâdâ sanèka. Pèssè nèka ghâmpang, sè pentèng harrik yadak ya'tika rizquk, mon kencengnga ghuli tana pèssèna dâteng. È pasar Bhâligâ nèka, takèng ding-duddingan, 2000. Sèra, pakellar. Bâdâ nattang nèka è Galis, nattang kor lèbât 2000. Jhâreng Allah soghi. Hajâ noso mojhân, nè' binè' nèka. Adhungkang è sabâ bi' Allah èyaterrè pèssè. Alako napa, Bu? Yâ coba adhungkang ka tatangghâ, ta' du bulân amoso. Allah soghi. Sè palèng lo' lebur malarat tambâna nèka lo' kenceng alako terro andi'â. Pakèng mèmpè ma'na è dân-bâdân. Lem Sennèn tèdung kol 9 apa mèmpè? Napa mèmpèna? Bâdâ embe' nobru' cobu'. Pas entar ka kardhu. Ghân satèya engko' soghi kaè. Arapa? Engko' amèmpè bâdâ embe' nobru', la iyâ kaduwâin. Dâ' dimma, Ka'? Embe' sokona pampa', cobu'na bunter, la padhâng kalowar 4-0, ghilâ. Oh, ghilâ nèka, Ma'. Ghilâ. Rejekkè nèka jhâ' pènta ka sètan, torè so'on dâ' Ghustè. Bâdâ bhâjâng duha kalako. Bâdâ amalan ya Fattah ya Razzaq kalako, ca'èpon Imam Ghazali. Bâdâ malè berkat Al-Wasi', Al-Wasi' kalako. Tapè jhâ' adu'a atto' sambi alako. Mon adu'a atto' tasbina pegghâ' sandhâl lo' aghântè. Èngghi napa èngghi? Nèka bânnya'. Duha nèka ma'nana sadhâjâ, Ma'. Nyo'on pèssè ka Allah. Mon bâdâ pèssè è attas paghâghâr, ojhân toron, aman jhâghung, wah, jâ-rajâ. "Wa in kana fil ardi fakhrijhu," mon bâdâ pèssè è bâbâ pamental, nabu' kacang, nabu' duhung. Mental dâri bâbâ. "Wa in kana ba'idan faqarribhu," mon bâdâ pèssè jhâu pasemma', kèrèmè nomer rèkennèng. La dâteng. Bhunten, sè pentèng ghilâ ma' alako. Allah soghi, contona jhâ' Allah soghi, bâdâ bhâji' rembi' rebbhu kol 8, kol 9 la bânnya' rejekkèna, ghâjâ' ghedhâng sè èaterraghi. Sabun lo' bi'-kabi'. Èngghi. Bâli' embun ngampong ka bhâji'. Kemmès ghu-lagghu èdulâng, ana'na abi' satogel, embun abi' bâllu'. Ngampong ka bhâji'. Mal-amalan bânnya' neng kètab. Mokka' kètab Aufaq karang Imam Ghazali nèka. Bâdâ mal-amalan mon èbâca bi' sampèyan bân marè abhâjâng neng 11, insyaallah soghi. Sè anyama soghi napa? Mangkè dhiddhi' narèma paparèng Allah nèka soghi. Bânnè bânnya' mobil, mangkè bânnya' mobil mon korang ètto' bânnè soghi nèka. Dhâkka'. Ya Fattah, ya Razzaq. Onèng, Bu? Coba baca. Ya Fattah, bukka'aghi rejekkè Allah. Ya Fattah, 11 marè abhâjâng. Mon tangè malem, 313. Wo, dumpa rejekkèna. Lo' onèng ca' Arab kèyaè lo' nyapo' madrasah. Bâca ca' Madhurâna. Bukka'aghi rajhekkè, bukka'aghi rajhekkè, bukka'aghi rajhekkè. Kèng mon èbâca kultum malem sambi nyeddhâ, pas èbâca satogel, bukka'aghi. Bukka'aghi. Pas sè lakèn nyandher, "Pendhet engko'." Oh, pas terro mokka' nèka. Ca'èpon Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Waliyullah Al-Qutub nèka adhâbu, "Mon terro jembhârâ rajhekkèna, marè sobbhu maca Waqi'ah sakalèyan." Onèng Waqi'ah? Onèng Waqi'ah? È kemma compo'na? Tapè bânnè Waqi'ah tho, ca'èpon Syaikhona Khalil, tambâi asmana Allah alfa marrah, "Ya Karim, ya Wadud, ya Karim, ya Wadud," 1000. Oh, Syaikhona Khalil nèka wali kutub. Napa polè du'ana? Cobâna dhâddhi tamba. Bâdâ kèyaè rajâ waliyullah neng Sokoraja nyamana Kè As'ad. Anèka bâdâ è dhemmangan mon maca Qur'an kalèro tho' lo'la'. Onèng lo'la'? Syaikhona Khalil èdhikanè nècopè pas bârâs. Mon cobân sampèyan bi' ghulâ ajhâ'. Dhâggi' bâdâ kana' lo'la' èkatoè pas ècobân jhâ' ellem, oghâ ghighina. Jhâ' rèng budun tako' sampèyan. Budun nèka mon para' aleddu', èosrè dhâghânna tèdung, lo' 2 mennit langsung aleddu'. Nèka Syaikhona Khalil. Pendiri NU Kè Hasyim Asy'ari nèka bâdâ è dhemmangan ta' pernah ngajhi, Ma'. Kèng soro mandi'i jhârân, mandi'i sapè. Anapa mè' andi' pangkat tèngghi? Anapa mè' andi' èlmo sè bânnya'? Syaikhona Khalil onèng katamoyan, jhân-ojhân dhuk-ghuludhuk. Sareng Syaikhona Khalil soro amba' ka labâng, bânnè ètonton tamoy nèka, èaghândhung. Syaikhona Khalil padhâbu, "Sampèyan bhâkal bhâjrâ'â andi' èlmo sè bânnya', ghâdhuwân dârâjhât sè tèngghi. Sè ghândhung sampèyan ghellâ' nèka Nabbhi Khidir." Oh. Alèm. Para rabu sè padâ molja, Syaikhona Khalil nèka ghâdhuwân ghuru neng Winongan Pasuruan. Nyamana Syekh Abu Dzarrin. Sèdhâ ollè 3 taon. Syaikhona Khalil entar ngajhi, èbâlâi dâri dâlem. Anapa mè' bisa? Padâ wâlina jhâ' ro'-noro' sè bânnè wâli. Mon matar jhâlân to-katowan nyambit makè sandal cècèr. Syaikhona Khalil nèka ngajhi. Ngajhi ka Bhuju' Ampèl nèka Syaikhona Khalil 40 tong malem, ca'èpon kabulâna, nyamana Kè Mat Nasib. Dâpa' ka Kamal soro dântè', ta' pernah nompa' parao. Surban èontallaghi dâpa' ka ojung. Coba jhâjhân lagghu'. Ta' ngantang surbana. Orèngnga bâghemmet odhâng. Nèka wâlina Allah èberri' kakaramadhân sareng Allah. Mon wâli nèka saè, lima wâli sè lo' saè. Lha, nèka budhu. Mon orèng hèlap mangkèn bânnya'. Hèlap nèka sè nyama hèlap, lo' padâ bi' rèng sè bhendher nèka hèlap. Nèghi' nemmo orèng akang-bângkang è pasar wâli. Mon padâ bi' lengngen nèka. Para rabu sè kaulâ amolja'aghi, mèlan dâri panèka paènga' ka matè. Ya Allah, palèng sossa sakarat nèka, Ma'. Ca'èpon kètab èterrangngaghi orèng mon ètajhâ' nyabâna sakè'na lebbiyân bi' orèng sè èris-guris bân silèt, onèng silèt. Padâ bi' orèng èris-guris bi' silèt. Sakè' lowar biyasa. Kan orèng nèka mon kaghâringan sara. Orèng sakarat nèka èghudhâ sètan. Èpakalowara dâri Islam. Sampèyan sè andi' kalowarga, pabânnya' maos Qur'an è sèdhi'na. È kopèng jhâ' pegghâ'i kalèma tauhid. La-pola abhâreng bân bâcana panjhennengngan, pas noro'aghi bisa ngèbâ kalèma tauhid, insyaallah bhâkal dhâddhi essèna sowarghâ. Amin, Allahumma. Mon è compo' laèn. Andi' ana' pètto', sè ngajhi katello', sè nangès kaempa'. Nangès nèka dhi-budhi pas abhukbhuk, ambu sabâ' Qur'anna karè kaduwâ. Alang-lang sè abhukbhuk. Nomer tello' patèng-ghâlunthèng è bâbâ, alu'-ghulu' èsabâ' Qur'anna karè sorang sè ngajhi. Di-budi padâ nangès, nyarèngan bi' son, ambu sè ngajhi, di-budi pètto' padâ nangès kabbhi. Nèka, sènga'. Nangès nèka mon èghu neng kètab fikih otabâ hadis, bâdâ lèma'. Sè la ollè nèka. Kèngè'è, Bu. Biyasana rèng binè', sèttong. Jhâ' atowat padâ bi' son nèka nyarèngan. Nomer duwâ', jhâ' abhugbughân. Nomer tello', jhâ' ngokalan ghellungnga obu'. Nomer empa', jhâ' bit-nyebbit rambing sè èangghuy. Nomer lèma', jhâ' aghâruwân mowa bân dâdâ. Haram nèka. Sè abhukbuk rèng lakè' napa rèng binè'? Anapa mè' abhukbuk? Bâdâ dhing alo' dhim roga. Dhel. Nah, nè. Orèng lakè' jhâ' abhukbughân, du kalè langsung apèlèt. Adâ' dhing-andhing. Dhing-andhing sè sabâ' ka rèng binè' nèka bâddhâlla sowarghâ, makè bilâ lo'-lotto'. Jhâ' bâddhâlla sowarghâ. Mon lo' matè lo'-lotto'. Makè ghu'-tegghu' lo' lumanyong. Kè aghâjâ' tapè ongghun, lho. Kaulâ lo' aghâjâ' nèka rèng-orèng matè nèka. Anapa mè' ghi' bâdâ nèkana? Orèng mon nèngaè lo' negghu' kan tako' labu. Negghu' mon nèngaè. Tang toron negghu' polè. Mon negghu' nèka dhi'-dhibi' lan pasa. Ka alfi hasanah. Negghu' sakalèyan marè tarawih ghânjhârân 1000. No' nambun maca Qur'an, mon andi' binè la tegghu', to. Èngghi. Wo, padâ lebur. Negghu' du kalè la 2000. Maca Qur'an mon teppa' èghânjhâr, mon lo' teppa' dhusa. Dhâddhi dâteng tarawih, Ka', la tegghu', Ka', sè 1000. Pon. Kenapa pas kaloppaè pas enga' ka sè 1000 nè? Para rabu sè kaulâ amoljâ'aghi, mon bâdâ orèng sèdhâ panèngalla mella', duwâ' orèng sèdhâ, lantaran orèng mon ètajâ' errohna, panèngal nèka noro', bâdâ sè mella', bâdâ sè tandhâna salamet, empon jhâ' ro'-noro' masalah salamet. Sè ngurus Ghustè Allah. Jhâ' owa matowa. Bâdâ orèng padhâng lo' salamet, ngala' embu tao dhi dimma. Mangkè sèra ngoca' labân bi' sampèyan. Wah, lo' kèra ètarèma bhâjeng. La, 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 kaulâ kar sèdhâ sè narèma, ko. Jhâ' rèng Allah sè maghi. Mon bâdâ panèngalla orèng sè sèdhâ nèka mella', sampèyan nyarè aèng anga', tapè bâdâ can-bâcana kètab Adkar. Napa? Sambi pissè'èn, "Bismillahi wa ala millati Rasulillahi." Apal? Apal? Lo' apal, sè apal sè bunter di-undi, sè pèpè' ti-uti, sè lanjhâng ghudhu. Mon nèka apal. Nèka apallaghi. "Bismillahi wa ala millati Rasulillahi." Nèka kètab Adkar, karangnga Imam Yahya. Nomer duwâ', nangèsè rèng matè nèka makro. Napa sè makro? Sè anyama makro mon èkalako adâ' ponapa, tapè mon èdingghâl èghânjhârân. Nèka makro. Cè' ètanya'aghi orèng, "Apa makro?" "Yâ makro, pakèng jhung nyarènga." "Yâ makro." Dâ' dimma sè makro kapatèyan? Èngghi nèka lo' nangès, kèng ghu'-ghângghu'. Ana'na matè omor 7 taon, pas ngoca' nyandhâr ka korabhâ, "Bâri' ghi' bâkal bâlighâ, Bi'. Èmellaghi bakso taserna. Èmellaghi cendhul èolaghi." Èli-bâli èmakrowaghi bi' ulama, polana sè ngèdhing lo' tèghâ. Nah, nomer tello' nèka ollè. Nangès mangkè 40 arè lo' ponapa. Sè pentèng mon dhuhur ambu abhâjâng ghâllu. Dâ' dimma carana? Jidhu è masjid. Awudu, abhâjâng dhuhur, padhâ'âr tello sendhu'. Jam 1, tangis akan dimulai lagi. Empon lo' ponapa. Kanjeng Nabi dhibi' sèdhâ pottrana nyamana Sayyid Ibrahim nèka ghâgghâr aèng panèngal lo' èkaressa. Jhâ' la karo apangghi polè, sèra sè lo' nèser, ta' ènggi, Bu? Tapè sè anyama nèser ka rèng matè, akadhi malem mangkèn rebbhâin, akadhi malem Jum'at maca'aghi Yasin, akadhi marè abhâjâng du'aaghi, nèka berarti nèser ka orèng polè kè'-lakèn jhughân nyalasè malem Jum'at, otabâ malem napa bhâi, ngèbâ kembhâng, Kembhâng nèka napa bi' padâ ollè, sè pentèng biru odi'. Dâunna pao ollè, dâun kornis ollè, tapè sè palèng bhâghus dâunna panyarèngan, dâunna pan. Anapa mè' bhâghus dâun pandan? Polana ro'om èkaleburi malaè. Orèng nyalasè nèka ghânjhârra padâ bi' rèng amro ka rèng towa. Jhâ' thèng-ngènthèng ka rèng towana. "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana." Nyembhâ ka Allah pabhendher, ka rèng towa ghâbây bhâghus. Odi' entarè cabisin, sèdhâ salasè'è ka kobhur. Jhâ' kadhi orèng mangkèn, nyalasè jiyâ dhusa. Ngala' embu ongghu. Entar ka bhuju' jiyâ la ollè. Adâ' bhuju' ca'èpon imam, èterrangngaghi Imam Hasan Al-Bisri, "Laulal abda la khasafatil ardu." Mon è ka'iyâ adâ' bhuju', sorem bhumè ka'iyâ, padâ bi' bulân ghering. Sè dhi'-odhi' ngampong ka bhuju'. Anapa bhuju' mè' sanèka? Bhuju' nèka bur-lebur lambâ' atapa. Dhâddhi sampè' mangkèn èkaleburi orèng. Kaulâ bi' sampèyan mon lo' èsapora ollè pèttong arè, maèsan la karè salajâng. Èbâkal ka mètong-tong embe'. Bhuju' atosan taon. Èkaleburi Kholed, bânnya' rèng nyalasè. Kèng jhâ' pabâdâ bi' rèng compo', rèng towana lo' èentarè, ka Wali Songo lèma kalè. Nèka lo' ghenna nèka. Ètanya'aghi binè', "Wali Songo napa kalè, Nèng?" "Bellung kalè, engko'." "Jhârâ emba kemma, Nèng?" "Iyâ, bâdâ dimma, yâ?" Oh, nèka para' budhuwâ nèka. Neng kètab akhlak nèka èterrangngaghi, mon jhârât apolong emma' bân bhuju', nèka kodhu entar ka bhuju' ghâllu. Emma' sè budiyân. Tapè mon bhuju'na bâdâ è Bhângkalan, emma' bâdâ neng Ghedhungan, entar ka emma' ghâllu. Pantar ka, la sè la'-ghellâ' orèng laèn, mangkèn orèng Ahlus Sunnah wal Jamaah, mon entar ka bhuju', ampo ta' mènta ka bhuju'. La nèka sè la ollè. Ko' mènta aserlo'an bhuju', la lo' aserlo'an kèsa. Ko' mènta kerrèssa bhuju', la. Èla'-ghellâ' bi' kalompo' laèn. Enten, Kèyaè, bhuju' andi' serlo', contona ghulâ, palèman pas nemmo matana serlo'. Kèsa duwâ' kamomkinan. Mon lo' andi'na orèng ghâghâr, ejjin nyabâ'. Yâ, moro-moro èberri' bhuju' ghendheng ongghu. Dhâddhi sampèyan mon ka bhuju', kèng nyarè palantara'an, mandhâr adu'a nyo'on ka Allah, èsèddhi'in bhuju', rèng bhuju' èkarèburè Allah, pola pamustajab. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Atapa nèka nèro Kanjeng Nabi. Bânnè nèro kèyaè. Kanjeng Nabi lambâ' aomor 40 taon atapa. Neng Jabal Nur bâdâ Gua Hera è attas. Mandhâr dâpa'a kabbhi ka Mekkah Madinah. Mandhâr dâpa'a ka Mekkah Madinah. Jhâ' amin tok sambi long-molong. Orèng ka Mekkah mangkèn malarat. Orèng aomroh ghi' lo' èbukka'. Mangkèn ka Mekkah daftar Bhângkalan 27 taon, ètambâi corona 2 taon, berarti 29 taon. Mon aomor 60 jhâ' ghi' mangkat, matè ghân lombhâng. Èngghi napa èngghi? Empon lantar Jum'adhân bhâi. Jum'at mangkat kol 10, adus ghâllu, terro jhâlân adzikir, dâpa' ka masjid, asabhâjâng sonnat, pas niyat iktikaf, ghânjhârâ padâ bi' rèng aomroh. Kèng jhâ' ghi' mellè jhubâ, dhâggi' pakè ajhubâ'ân, pakè aèghellan. Ko' can Kè Masudi Mahpud padâ aomroh, tang toron dhâk labbaik, labbaik. Ètemmo na'-kana' sè mellèng, iyâ padâ lambèng akaè. Malarat. Jum'at. Al-jum'atu sayyidul ayyam wa hijjul fuqara wa idul masakin. Hajjina orèng lo' andi' pèssè, hajjina malarat parjhâlânan, ampon mon Jum'at ongghâ ka nè' binè' neng lo' wajib Jum'at kadhi napa, yâ? Oh, ghâlluwân rèng binè'. Rèng binè' lo' nantè Jum'at, sè pentèng dhâlâtèn. Malem Jum'at. Bukka' Adabul Mar'ah bi' Uqudul Lujain. Mon tèdung bân lakè padâ bi' tèdung è Ka'bah. Ka'bah nèka è Mekkah, ta' bâdâ è Mekkah. Dhâddhi mon malem Jum'at ngajhâk ka adâ' marè Isya, "Ayo, Ka', aomroh." Mayu. Aomroh. Kor 11, "Ayo, Ka', matè'è sètan." Matè. Koldung ngajhâk polè, "Ayo, Ka', karè Yahudina ghânèka." Ghemmet nèka. Jhân sè lakè' rèng la towa. Matè engko' bhunda iyâ, Lè'. Nèka. Padâ, Ma'. Bânnè sampèyan tok, makè kèyaè dhujânan bi' sampèyan. Bhunten, ongghut. Kèyaè nèka lo' alako, ajhâmut, tok. Mangkè dâtengnga pangajiân ampo ghi' ghâ-raghâ. Mon orèng tanè, du'-landu'an paghi' ngarè', marè maori pajhâilan ngerrok. Lalo enga' sè omrowa. Bu mon kèyaè dâlâtèn, kè. Kèyaè ghâjâ' tapè ongghun. Terros. Ih, sakejjhâ' aghi'. Para rabu sè kaulâ amolja'aghi, saamponna ghulâ bi' panjhennengngan kapatèyan, nèka teppa'an mandi'in sonnat ca'èpon Imam Syafi'i, mabânnya' dzikir. Mangkèn bâdâ pendapat orèng adzikir ghi' lo' soccè, lo' dâpa' ghânjhârân. Pon, ca'èpon Kè Mujib Buduran, macana èlmo lambâ'. Sanajjân ghi' kotor lo' dâpa' ghânjhârân, tang soccè bi' Allah èpadâpa' kabbhi. Ajâ ghi' tor noro' ngatur kalakowan Allah. Sè pentèng la tamen kacang, abighi lo' abighi la can al. Jhâ' masang abighi ka dâlem. Kalakowanna Allah jhâ' ro'-noro'. Èngghi napa èngghi? Mangkèn bânnya' ghâlluwân bi' Allah. Lalo ètarèma jâ. Kalakowan bid'ah kabbhi, ngala' embu. Cè' penthongnga dâina. Lha, para rabu sè marè nèka terros èghibâ ka langghâr, èbhâjângaghi. Mon ghi' odi' abhâjâng sabâ' è adâ', mon ghi' odi' lo' abhâjâng sabâ' è budi malè ama'mom. Bhender. Jhâ' sabâ' è adâ' mon lo' abhâjâng, lo' tao ngèmamè. Marè abhâjângaghi, pas èpatoron, èpèkol bi' tatangghâ, bhender. Pas Kanjeng Nabi adhâbu è nga'-tengnga'an hadis, "Fa in kanat shalihatan qalat qaddimuni, wa in kanat ghaira shalihatin qalat ya wailaha." "Aina tadhhabuna biha yasma'u sautaha kullu syai'in illal insana walau sami'ahu la sha'iqa." Muttafaqun alaih. Mon sè èpèkol teppa' mayyit sè èsapora bi' Allah, qalat, ngoca', "Qaddimuni, ayu engko' dhuli bhendhem." Tapè mon teppa' sè èpèkol mayyit calaka', lo' èsapora bi' Allah, qalat, ngoca', "Ya wailaha, calaka' engko'. Aina tadhhabuna biha, èpèkola dâmma engko'. Yasma'u sautaha, ngèdhing dâ' sowarana mayyit sè èpèkol janaza. Kullu syai'in, sakabbhiyânna makhluk. Illal insana, namong sè lo' ngèdhing nèka manossa." Anapa sè mèkol mèlo èpangèdhing? "Walau sami'ahu la sha'iqa." Mon sè mèkol èpangèdhing, yaktèna kalènger. Mon kalènger kabbhi mayyidda bâdâ è ka'imma? Hah? Bâdâ è bâ? Dhâddhi mon bâdâ mayyit lèbât, sampèyan toju' sonnat dâpa' ka jhârât, nongngo' ka lobâng. Orèng sè nongngo' ka lobâng landhâ' è kobhurân, tako' ka Allah, ghâgghâr aèng panèngalla, berarti dusana èsapora bi' Allah, padâ bi' kaju kerrèng ghâgghâr dâunna. Nèka. Marè nèka pas ètalkènè, marè ètalkènè, pas orèng nèka toghuwi. Ca'èpon kètab èterrangngaghi, orèng èbhendhem jhâ' dina'aghi, abiddhâ okorra padâ bi' onta èbelli, du'um dhâghingnga. Pon la okor sajjhâm. Maca'aghi kulhu, maca'aghi Fatihah, maca'aghi tahlil, maca'aghi Yasin. Kamana andi' ana' biddhi' ka madrasah. Malè lo' ètoghuwi nyanyian. Biddhi' ka madrasah, malè bâdâ atahlil. Anapa mè' soro maca'aghi sajjhâm? È bâkto nèka bhâkal ètanya'aghi sareng malaèkat. Nèka ontong andi' ana' ngajhi. Marè nèka molè pas èderressaghi bhendherra pèttong arè. Bâdâ ka'iyâ. Bâdâ tahlilan pèttong arè. È Bhângkalan la bâdâ lo' endâ' ngala' tello arè. Bâdâ sè ngala' saarè. Bâdâ sè lo' endâ' sakalè. Oh, apa rèng matè mè' ghi' tahlilin? Lo' endâ' mon èonjhâng dhujân. Ampo ngala' berkat ghân duwâ' patabi'. Marè nèka bâdâ 40 arèna, bâdâ. 100, ya? Sataona? Lebbhâr. Oh, nèka sè palèng lebur lebbhâr nèka. Mon è compo', mon lebbhâr bâdâ pajung. Bhender, Bu? Bâdâ sandal. Bâdâ lampu. Kèng orèng mangkèn ngala' nyamana dhibi'. Anapa? Mellè sandal sè ghân 3.000, nyangghuy sakanan la pegghâ'. Mellè sandal kolè' ghân 350. Wah, bâdâ polè sungsara'an polè, sandalla kènè' ètanya'aghi binè'-binè'. Sandalla mè' kènè', Bi', sè matè kènè'. Ghulâ karè bâgiyâ sè matè, jhâ' èbâgiyâ kèyaè. Mon èangghuy malè ghânjhârâ dâpa' ka kobhur. Mellè lampu, mellè lampu ghân 2.000, na. Èsabâ' kol 9, satengnga 10, tapor kèla. Mellè Philips ghân 80, na, ro malè berkat. Mala nyamana dhibi', can dhibi' terro ghânjhârân. Sajân èonjhâng kèyaè ka dhuk-pondhuk. Mon orèng kottha lo' nyongkem pèssè. Mon orèng dhisa, alhamdulillah, nyongkem pèssè. Adhâ'âr, ghâbây 15.000. Panèngtèng berkat, 15.000. Ngala' dhi-ondi sèttong bân èttè, ghâbây 5.000. 35. Pas nyongkem 5.000. Abâdhâ kèyaèna. Pas ngoca', engko' kèng terro barokah. Malaèkat ajâwâb, "Enjâ', kèyaèna rogi." Nah, panèka iyâ bhunten, palèng molè tek-ketek. Èngghi. Nèka. Lah, mon è compo' nèka bilâ lebbhâr sè ngaterraghi orèng towa. Dhu nyèngdhân kaulâ ambu pèttong kalè. Mèlo nyoro dhâng-ngodhân napa, Bi'? Akoncèng. Adhu, kèng terro barokah. Ya Allah, tang molè ta' pajungngè pènta. Ngala' embu ongghu. Mè' laghi' èaterraghi la kala' è lan-jhâlân rapè. Nè, pajungngè pènta. Dhâddhi sampèyan paènga' ka rèng seppo, lèbât sadhâka, lèbât Fatihah, lèbât nyalasè, insyaallah panjhennengngan bhâkal andi'â cabhân birrul walidain, dhâddhi orèng sè salamet è dhunnya sampè' ka amin, Allahumma amin, Allahumma. Ittaqullaha wa la tu'dzu mautakum. Sènga' mon nèser ka rèng towa, jhâ' sampè' nyakè'è rèng towa, kalabân artè jhâ' ampo alako dhân-bâdhân è dhunnya, kalakona dâpa' ka rèng seppo. Erroh lo' tè-matè, sè matè namong bhâdhân malolo. Errohna lo' matè, Ma'. Para rabu sè kaulâ amolja'aghi, dhimèlan dhâri panèka torè paènga' ka rèng seppo, ghi' kowat parajâ, lo' kowat dheng-seddheng, lo' kowat nè'-kènè', tasaddaqu an anfusikum wa an mautakum walau bi syurbati ma', sanajjân aèng sagellas ghâbây sadhâka, insyaallah mon nèra bhâghus, bhâkal bhâghus. Èngghi napa èngghi? Panèser ka orèng sèdhâ. Rep-ngarep sebbhâna sampèyan. Sènga', bhunten, niyat nèka bânnya' orèng lo' endâ'. Ajjhâ', orèng aniyat bhâghus nèka bhâkal tombuwâ bhâghus. Mon namen kacang lo' kèra tombu kacong. Mostè tombu lambâ' nèka bâdâ dhungèng innamal a'malu binniyat. Bâdâ orèng satarètanan duwâ', sèttong Hasan soghi, sèttong Hosen lo' andi'. Hosen nèka palèng bhâlâtèn acabis ka ghuruna. Rèng lo' dhi'-andi' ngèbâ tèla. Dân kaulâ saporana, Nyi, mèreng kèyaè songkan kaulâ lo' dhi'-andi' mellè tèla ka Bâligâ 10.000. Nyaè mator ka kèyaè, "Dâ' dimma nèka, Ka'? Hosen lo' dhi'-andi' ngèbâ tèla bâddhâi karèsèk. Napa sè èbâghiyâ?" Rèng niyadhâ bhâghus, padhâbu kèyaè. Embe' è kandhâng ro duwâ' soro ghibâ. Bhâjhrâ napa palang? Ngèbâ tèla ollè embe' èkèdhing bân Hasan. Lha, iyâ salpa'. Kèyaè andi' jhârân, lagghu' pala bâghi engko', ko' ngèbâ dhurin. Èng niyat la lo' bhâghus, mellè dhurin kana mèra 10 bigghi', ghân 15.000, tos 50. Ètèngtèng ghulâ, Nyaè. Oh, iyâ, bâri' Hosena. Iyâ, sanapa? Dhurin, Nyaè, dhurin, dhurin. Tako' nyaèna lo' ngèdhing. Dhurin. Pas mator nyaè ka kèyaè nèka, Hosena, Ka', Hasan ngèbâ dhurin. Napa sè èbâles? Ella, jhâ' pot-rèpot. Jhâ' rèng santrè dinna' kèya, jârowa. Tèla ollèna Hasan rowa soro ghibâ. Ngèbâ dhurin molèna ngèbâ tèla. Mon niyat lo' dhâddhi niyat pabhâghus, ghi, paènga' ka rèng matè, torè jhâ' adhel-modhel lu'-ghâllu'. Kaulâ mon adel-model lu-ghâllu nèka molaè lambâ' nèka la cè' bâriyângnga. Artèna mon bânnè mantan, apidato la jhâ' nyanyi-nyanyi nèka, ma' nèser sè matè. Lo' haram nyanyi. Nyanyi nèka kembhângnga orkes, kento' kembhâng orèng kabherrâdhân. Sè ngatè-ngatè, lho. Kaulâ niyat ambu molaè lambâ' apidato. Lo' sesuai bân lako kaulâ. Apangghi orèng sanèka, cè' pegghel atè. Dhâddhi mangkèn kan rajâ bâlâ, sajân lo' bhendher ka budina. Sajân lo' saè ka budina. Ghâjâ bâlâ mangkèn. "Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum." Rèng la lo' ghellem sokkor, lo' ghellem bhendher. Wo, ghâjâ bâlâ dâri Allah. Torè la terrossaghi sanèka. Ta' rajâ bâlâ dâ' budina. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mala haram jhâ' ghâbây halal. Mastè haram saterrossa. Para rabu samoja, pon, nèka dâri dhân kaulâ. Kèng mong-omongan bânnè apidato, mandhâr bâdâ manfaat. Èngghi. Kalèro nyo'ona sapora, mandhâr èsapora bi' Allah. Kèyaè nèka lebbi sara paghi' tèmbhâng sampèyan. Kèyaè mon kalèro sèttong, bo bânnè sèttong dusana nè. Atosân. Tapè mon orèng ghendheng kalèro kèng karana ghendheng, èsapora bi' Allah. Kèyaè nèka tè-ngatè. Nyatanya'aghi dâ'-adâ', paghi' penthong dâ'-adâ'. Bhunten ongghu. Mon lo' dhâddhi kèyaè nyaman. Bâdâ to'-koto', ta' ollè berkat to'. Ajâ la berkat. Berkat nèka kol 9 èdhâ'âr, kol 10 dhâddhi napa? Coba tanya'aghi. Kol 9 dhi-ondhi èdhâ'âr lèma', kol 10 dhâddhi napa? Dhâddhi bahasa India, jutahi, jutahi. Ghi, nyangghâjâ' tapè ongghun, ghi. Nyo'on sapora, mandhâr sè èholèn èsapora bi' Allah. Na' potona ollè barokana, èpajembhâr dâ' budina. Bhunten, dhunnya nèka na' poto jhâ' sangkolè otang. Jhâ' sangkolè nyarè dhunnya, jhâ' sangkolè otang. Otang nèka berrâ'. "Yughfaru lis-syahid kullu dzambin illa daina." Orèng mon matè syahid, èsapora kabbhi dusana, kecuali otang. Jhâ' bur-lebur nyarè otangan, dhâ'âr bâdâna bhâi. Ghi, paham? Sampèyan usaha, mangkè bârâs, sehat, lanjhâng omor, polo andi' pèssè gheddur. Bhendher. Kèng jhâ' pakala pèssè. Manjhâ' dâlâ lo' abhâjâng, mokka' duku dâlâ lo' abhâjâng. Adhâghâng, wo ya Allah. Aqallu minal qalil, adallu minad dalil. Empon, neng-enneng pabhender, malè salamet. Odi' sakejjhâ', dhi'-aghi' padâ matè, mandhâr èsapora, dhâddhi orèng husnul khotimah. Burdâ torè jhâ' ambuin. Sanajjhân marè abhâjâng ghân pètto', burdâna tho', tako' panyakèt bâdâ kapolèna, dâteng polè. Mandhâr èparèng salamet. Aburdâ, apal burdâ, Bu? Èngghi, ghân pètto'. Torè burdâ duwâ' saos. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli. Torè. Maulaya shallim daiman. Ril khalqi kullihimi ya Rabba bil balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Maulaya shallim daiman ala habib. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.